Kulumak lixal lesil liqaqua Jesucristo Josi baom San Mateo. Mocochishunil talina tiokpe qaqua taok salish ni mahkwal kwankila lichosha. Taok pan di tapanon kreli rahom din choshail yukwa. Napalepte tiokpe salikutanan qaqua. Mainka tabi sho atinak ho propet sa akaba. Utsho isink maus musiqeh sa akaba. Utskabanon napal sachbacholeh sa akaba. Tohanak tinkirre mahungkwa shinaw eru. Elenqesh chiku eshakbano mausilar. Hokautan chishunil linapin kreb likwatinain utnashk angelaru. Chanchanak likwin kwan shnale likikablak sashpen pek. Kichal kliab kikwan klibutiha kishkel kaksutik ut hospikarib chirun likablaan ut inka kitanek. Shpanak kohab pampil sashpen pek. Ut chishunil linapin kreb likwatinain ut inka nashk angelaru. Chanchanak likwin makash nale likikablak sashpen samay. Kichalihab kikwan liputiha kishkeli kasutik ut koshpikarib chiru likablaan ut kitane ut kahosh rail kishkur. Nakli Jesus kirake chishtiebat epliatin ain sasoke bichol ke kanak likilatanaimit likinishkutum shbanak nash solep chikwank shkwankil ut ika hoeb lahtsi. Ratin likakwa, Insan lokal kakwa.